right, we made it to 勝興。 哇。勝興火車站，它現在已經沒有在用了，愛舊个啦。 沒有在用啊。 底背有當多舊个火車路啊。 哦，so the railways inside。哦，但不能再用了啊， 不能再用啦。可惜。不過我是聽說這邊有一個新的玩的旅遊景點哦，就是騎自行車啦。 真的哦？ 我們要體驗看看。 哦，我現在應該沒有train吧？ 好像是在裡面有啦。 就只有 那邊有可以買票，我們先去買票吧。哇，你看，我就跟你說這邊很熱門吧？ 是啊。 當多人哦。 當多人啊。 So many people。 哦，it's a popular place。 好，那我們就兩張。 兩張。 OK，兩張。哇，很多人呢。 哇，是啊，好可愛啊。 當多人啊。 哇，I love the little train。 我們坐這個好了。 好，可以，可以啊。 好，往前上。 好。哇，你好期待啊！Wow, it's gonna be a lot of fun. Wow. I wonder, 哎呀，I wonder, Enjoy your bike. I wonder where we're all gonna go. 真的是兩台呢。 哎，用踩的都可以啊，哇。 可以踩的。 哎，我看看畫面，好像會到那個斷橋。 哦，會經過斷橋。 哦。 你看，兩邊都是樹哎，兩邊都是樹哦。 哦，真的啊，而且trees on both sides。 你看火車路哦，兩邊風景當靚呢。 哦，哇，the scenery is beautiful along the railway. Yeah. Wow, it's so beautiful. 然後微風這樣吹過來，哦， 是，是，是啊。 舒服。哎，你看啊，兩邊有樹哦，這火車路兩邊風景哦，真的當靚哦。 真的啊，哇，the scenery is beautiful along the railway. 哇，吹風呀。哎，你看啊，這邊有斷橋哎。 哇，斷橋在這裡啊。 你看，山恁大片啊。 哇， 這火車路哦，兩邊風景當靚哦。 哇，真的啊，哇，the scenery is so beautiful along the railway. Oh, the scenery is beautiful along the railway, for sure. Yes，到了，哇，過得太快了。 舒服啊。 哦，很捨不得啊，好舒服啊，真的啊，好漂亮啊。哎，那我們餐車到底要放什麼位置？我也在想。 我覺得剛剛斷橋那邊蠻漂亮的啊，不然在那邊賣好不好？ 哦，的確，哦，it's beautiful over there. That's a good idea, 小吳。 Good idea, right? Good idea. Thank you. Let's go. 你看，剛剛看到，哎，火車路兩片風景真的當靚哈。 真的，the scenery is so beautiful along the railway. 哇，很漂亮哦。 它那個藤蔓這樣子下來，真的很美。 真的呢，該火車路兩片風景哦，當靚哦。 真的是啊，哎呀，真的，the scenery is so beautiful along the railway. 這次選對地方了啦，火車路兩片哦，風景當靚呢。 對呀，the scenery is so beautiful along the railway，而且這邊的人潮也很多。 這樣生意會很好哦。